Hello, good morning, friends. Sob te apni khan sob ke Ishwar laga morom janai di ase. Moi etu video toh aha moina enika para he kuribo enika bhabi thakishe. Hoile bi moi laga subscribers ekta duita hoile bi increase hoi ase. Etu karne he moi eni Ishwar laga kotha ekta duita para, khata ekta para eni shuru kuri dibo koina aji para shuru ase. Moi laga schedule bishi tight ase, etu karne moi hodai toh upload kuribole naparibo, maaf kuri dibi. Hoile bi para tak Tuesday, Thursday aro Sunday morning enika te he kuribole paribo. Moi camera stand bi nai, etu karne enika he shik kurina loi ase. Mic bi nai. Aro etu khan sob piche te ahibole biswas dangor rakhi kena he etia eni shuru hoi ase. Moi yate spiritual laga lesson ekta aji moikhan Bible para shikibole mon ase. First Thessalonians chapter 5 verse 23 te yate koi kena ase, Ao laga Bible te moi puri dibo. B part te, nunuk thanla takam aser temang tai makati ajunga kamyoka yujang. Yate moi, moikhan sob para eni hodai huni thaka laga kahani ekta kobo. Ekta king toh tai laga charta wife thakise, aro tai toh ekdin toh moribole laga bimar hoise, aro tai bisna te moribole laga bisna te thaka time te tai para tai laga fourth wife ke mati kena hudise, "Moi apuni ke toh bishi morom kurise, apuni ki lage sob kini kena dise, aro apuni ke toh bishi bhal para rakhise. Moi mora piche te apuni moi logot ahibo paribo na naparibo?" Enika hudise. Toh tai para koise, "Moi ahibole naparibo," enika koise. Third wife ke bi hudise, "Moi apuni ke bishi morom kurise, aro neighboring kingdoms khan ke bi, sati khan osor te thaka khan ke bi apuni ke toh bishi show off kuri kena moi thakise, apuni moi la piche kuribole paribo na naparibo?" Enika hudise. Hoile bi tai para bi koise, "Moi bi apuni ke bishi morom kurise, hoile bi moi apuni laga piche toh kuribole naparibo, apuni mori ja piche te moi aro alag logot te shadi kuri lobo," enika koise. Aro second wife ke bi hudise, "Apuni khan toh moi logot hodai thakise, moi bi apuni khan logot te hodai thakise, toh apuni bi moi laga piche kuribole paribo?" Enika hudise. Hoile bi tai khan para koise, "Apuni mora piche te bi apuni mati te nahalia tak moikhan thakibo, aro apuni laga piche moikhan apuni namora tak hodai thakibo," koise. "Hoile bi apuni mori ja piche te toh apuni khan laga piche nokuribo," enika koise. Aro tai para ekdam dur para awaz ekta hunise koise. Aro etu first wife laga awaz ki koise koile toh, "Moi apuni mori ja piche te bi apuni laga piche kuribo," koina koise koise. Etu karne tai para tai ke maaf mangise, aro apuni ke he moi bhal para nasai kena apuni ke time nidia toh moi ke maaf kuri dibi koina koise. Toh etu charta para moikhan ke ki represent kure koile, fourth wife toh ki ase koile, moikhan gold, diamond necklace, moikhan ki lage, moikhan laga eni thaka, dunia te thaka time te ki lage, etu khan sob moikhan ekdam pindi kena moikhan sob etu laga piche kure. Hoile bi etu khan moikhan mora piche te toh etu khan moikhan laga piche kuribole naparibo. Third wife para represent kura toh hoile mane moikhan phone aro gari khan ki khan bishi etu laga piche kuri thake, aro etu khan moikhan kinika thakile bi tai para remere hoi jabo koa nishina, moikhan etu loi jabole naparibo, toh moikhan mora piche te etu manu khan logote bhag kurina di lobo. Aro second para koise, moikhan laga sati khan, moikhan laga family members khan, moikhan kun thakile bi, moikhan logot hodai thakile bi, etu moikhan laga piche kuribole naparibo. Mora piche te toh etu moikhan laga piche nokuribo. Tai para he moikhan ke punchai, mati tak te toh punchai dibole pare. Hoile bi etu toh moikhan laga piche toh kuribole naparibo. Aro first wife toh moikhan apuni logote ahibo koa toh ki ase koile, moikhan laga spirit and soul, moikhan laga soul toh ase. Aro etu soul toh moikhan para bishi jon para moikhan etu moikhan laga possessions khan ke, moikhan laga family members khan ke, aro moikhan laga relatives aro friends khan, etu khan ke sa time te moikhan laga first wife, moikhan laga soul toh moikhan para nourish kuribole napare. Etu karne yate Ishwar laga kotha te bi koa nishina, apuni laga atma laga zindagi toh bhal para rakhibi. Tate taki olop bi lagibole nidibi. Aro tate pap lagibole nidibi. Hoile bi etu bhal para nourish kuri kena, etu bhal para sai kena, etu rakhibi koi kena, Isor laga kotha te bi moikhan First Thessalonians chapter 5 verse 23 te koi ase. Etu karne he, etu para moikhan sob etu laga piche kuribo, aro Isor para ki koi ase, etu nishina moikhan para, moikhan laga spirit toh etu hodai nourish kuri kena moikhan etu dunia te ki ki kisim kisim moikhan gari khan nohoile moikhan la possessions khan sai kena jai thakile bi etu bi nourish kuribo, etu bi sabo, hoile bi dunia te thaka time te toh sob lage, hoile bi moikhan mora piche te toh atma toh he moikhan la piche kuribole ase. Etu karne he atma toh hodai nourish kuri kena moikhan sob Isor logote aro relationship dangor wala banai kena etia thakibo koina, etu Isor laga kotha khata para moikhan sob ke etu la message para challenge kuri ase. Isor para he sob manu karne ashish, sob manu ke ashish kuri dibi, aro etu laga din tu apuni karne he ekta blessed day kuribole dibi.